ja karvo. Vai, kolle jalan se. Sellaiset kaasi maha ja siis käyvät karattat taivapuolella. Jah, aga sellega on se, että minu arvosti Joosep Järve joululubadus võiks olla se, ma ei sõida puut pikkani. No vaatame. Igatahes... Mina loodan, et midagi juhtub. Ta võis startida vähemalt siit pooltki natuke, aga ei, kus sa ikka sellele, ikka rohkem puule lähemale. Tal on vist võibolla eesmärk. Okei, okay, let's see what this man no harm can do now. Kaksada 41 kilometrit tunnis! Kyllä, natuke lohkea, aga...